Oh, Po Allah. Cukup gawat lagée Aceh Timu lôn kali nyoe. Nyan lôn deungoe haba di Aceh Timu kali nyoe, meunyoe peureulée leumiek tapeuleumiek, meunyoe peureulée kreueh tapeukreueh. Gawat that lagée, soe kah min bulukat. Hana lé kaboh yum masyarakat mubacut pih. Kamoe mantong nyang kombatan nyang awai beudé, beudé kamoe bak jaroe, beudé kamoe bak jaroe nyan. Tapi teutap kamoe boh yum masyarakat, kareuna pakon kamoe nyoe sadar. Kamoe meumeusom diyueb lidah masyarakat. Meunyoe kon na masyarakat uroe jih watée masa konflik, cit ka maté dum kamoe deuk lam rimba Tuhan. Hah? Ilôn yah-yah ku hana mupajrat. Nyan ban nyang kurasa watée masa konflik. Tapi han kujeuet cit meusu lagée kah meusu, wahai min bulukat. Meunyoe nyan su keuh, hah? Nyan hana pu ka meulumpoe nyang kajak duek inan nikah. Kajeuet kajak bak-bak binéh blang tu syeh ideh ka keumiet-keumiet dulu mantong ideh. Ka paroh-paroh dulu mantong ideh. Hana yum masyarakat bak kah. Óh watée ka meusu, meunyoe peureulée leumiek tapeuleumiek, meunyoe peureulée kreueh tapeukreueh. Ka pike lé kah Aceh Timu nyan antara kah? Hah? Ka pike kah? Aduh, hai min. Bék meunan cara kapeugah haba. Beujroh bacut kapeugah haba, katueng até rakyat. Di kamoe uroe jih kiban meumeusom diyueb lidah rakyat. Meunyoe hana rakyat maté kamoe, meunan cit kah uroe nyoe. Meunyoe han jitueng keu lé rakyat, soe piléh lutông? Memang si min bulukat kah memang. Macam dum ikah. Keu kajak lam bak-bak binéh blang toh syeh keudeh kon keudeh ka keumiet dulu.